Vim nyiaj dollar kuv thiaj li khuv xim koj los txog niaj hnub no tsis ploj nyob hauv nruab siab. Yog ib zaj neej neeg hais tau tu siab thiab mob siab, khuv xim tshaj plaws, uas tuaj ntawm ib tug muam uas nyob rau sab teb chaws Nplog los yog sab teb chaws Los Tsuas, uas tam sim no nws tau mus ua lub neej nyob rau sab teb chaws Amelikas los yog nyob rau teb chaws Meskas lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv kuj zoo siab thiab npaj tau zaj neej neeg no yuav coj los hais rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom tub ntxhais hluas tau mloog ua kev lom zem thiab ua kev kawm, kev paub txog ntawm peb Hmoob lub neej tiam 21 no seb yuav zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom nkauj muam nraug nus, tsoom tij laug maum phauj mus nrog rau cov tub ntxhais hluas tib yam nkaus li. Nej yeej paub zoo tias kev nrhiav neej los yog kev nrhiav txij nrhiav nkawm, nws tsis yog ib txoj kev yooj yooj yim thiab nws tsis yog ib txoj kev yuav quab yuam ib tug ntxhais los yog ib tug tub yuav mus yuav ib tug txiv los yog yuav mus yuav ib tug poj niam kom raws li nej ua niam ua txiv lub siab xav tau. Tab sis yog ib txoj kev uas lub ntuj los yog txoj hmoo los sib raug, los yog lub ntuj muab lawm mam los sib yuav, es thiaj li yuav zoo rau ob tug los yog thiaj yuav txaus siab ntawm ob leeg ntawd, thiaj li yuav tsis zoo li zaj neej neeg los yog tus muam no lub neej hais tias khuv xim koj los txog niaj hnub no tsis ploj nyob nruab siab. Zaj neej neeg no nws tshwm sim nyob rau xyoo 2000 tawm, xws li 2003 2004 ntawd, uas yog cov niam txiv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tau muab nws quab yuam los yog muab nws yuam mus yuav ib tug nraug Hmoob Meskas uas yog muaj hnub nyoog raws li 30 mus hab 40 xyoo ntawd lawm, nyob rau teb chaws Nplog uas nyob rau yav toj siab ntawd. Nws kuj hais tias tu siab kawg thiab chim lub siab tshaj plaws uas yus plam yus tus hlub hlub los yog yus plam yus thawj tug hlub uas nyob rau lub neej tiam no lawm, ntshe yuav nco nco thiab tshua tshua mus txog hnub quas ntxa pob av txhub los yog av luaj qua lawm es thiaj yuav tsis nco lawm xwb. Yog li no kuj hais rau tus muam tias kom txhob muab xav me me thiab txhob muab xav nqaim nqaim, vim rau hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no yus los ua ib tug ntxhais lawm, raws li kev cai Hmoob, raws li Hmoob lub neej lawm ces yog tej niam tej txiv nyiam raug leej twg los yog leej twg muaj nyiaj lawm ces koj yuav zoo li ib yam li ib tug tsiaj los yog ib tug txhuv los yuav muab quab yuam mus lawm, es muab xav dav dav rau lub ntiaj teb thiab thiaj yuav tsis nyuaj nyuaj lub siab thiab khuv khuv xim nws mus tag ib sim na mog. Nyob rau lub neej qub qab uas tsis ntev los no xwb, xws li xyoo 2002 mus rau 2003 ntawd xwb, nyob rau lub zos ntawm tus muam no nyob, uas nyob rau yav toj siab ntawd, ces nyob rau xyoo ntawd tus muam ntawd kuj loj hlob tiav ib tug nyuam ntxhais los yog tiav ib tug nyuam hluas nkauj lawm thiab. Nws kuj pib paub tham hluas nraug los yog pib paub nrog tej phooj tej ywg mus ua si ua ke lom zem lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau muaj ib tug hlub los yog muaj ib tug hluas nraug uas nyob rau hauv lub koom zej koom zos hauv tsis deb thiab. Nkawd kuj tau sib tham ua nkauj ua nraug kuj los li ntawm ib lub xyoos los yog yuav los txog ib tog xyoo ntawd lawm thiab. Nkawd txoj kev nkauj kev nraug kev ua hluas yeej muaj loj hlob thiab txaus siab kawg nkaus. Koj los txaus siab rau kuv, kuv los yeej txaus siab rau koj, vim koj yog kuv thawj tug, kuv los kuj yog koj thawj tug thiab. Yog ib txoj kev hlub los yog yog ib lub neej uas nkawd ob leeg koom siab txaus siab los sib xaiv sib hlub ua nkauj ua nraug nyob rau lub sij hawm ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces yuav txog 30 los yog tias yuav txog peb Hmoob lub paj tsiab 30 Ces tseem muaj ib nkawm los yog ib niam tub Hmoob Meskas los rau sab tim Meskas los, los nrhiav poj niam yuav nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los yog sab teb chaws Nplog no. Ces kuj ho los noj peb caug txog ntawm lawv lub zos. Vim tias nyob rau xab maim ntawd los yog lub ntuj qub qab ntawd ces nyiaj dollar thiab cov Hmoob Meskas nws tab tom los ua ntu zus thiab tab tom nrov nrov, leej twg tau vauv Hmoob Meskas ces cuag npaum li tau nce mus saum lub hnub thiab lub hli ib pliag ib pliag lawm tiag. Ces tsis paub li xwb, ob niam txiv tub Hmoob Meskas no los tshwm kiag tom tshav pob. Ces nej yeej paub zoo tias xab maim thaud cov ntxhais mus pov pob lawm ces cov niam thiab cov txiv yuav mus zaum ua tsheej pawg tsheej pawg saib seb tus hluas nraug twg thiab tus tub twg lawv nyiam thiab zoo nraug thiab muaj nyiaj ces lawv yuav cia lawv tus ntxhais ntawd tham thiab npaj siab yuav tus tub ntawd. Yog li ntawd nyob rau hnub xiab ob xiab peb ntawd thiaj li muaj, los yog tias ob niam txiv Hmoob Meskas no thiaj li coj nws tus tub ntawd los txog ntua ntawm lawv lub tshav pob thiab los nrog lawv pov pob ua ib ke nyob rau ntawd. Ces nws thiaj li tau los pom tus muam no uas nws tab tom tiav nto kiag nyuam hluas nkauj zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub, ntsej muag mas xoob xais, duav mas xoob xais, pob tw nqis nqiab, loj cuag npaum li tej laus hais kav tsawb liab xwb ncej puab. Ces ua rau tus Hmoob Meskas no nyiam thiab xav tau tus muam no coj mus ua poj niam nyob rau sab ntuj tim ub los yog nyob rau sab teb chaws Meskas. Ces tus Hmoob Meskas no nws niam thiab nws txiv los kuj nyiam tib yam nkaus li thiab, xaiv tag nrho lub tshav pob ntawd ces tsuas yog nyiam tus muam no tib leeg nkaus xwb. Ces thaum poob rau xab tha nab kas los lub sij hawm zoo li no lawm ces tus muam tus hluas nraug ntawd nkawd kuj pov pob ua ib ke nyob rau lub tsiab peb caug nyob rau hnub ntawd thiab nyob rau thaj chaw ntawd thiab. Nws kuj tsis pom qab ua cas rau nws tus hluas nraug lauj, vim tias nws yog tus hluas nraug yog ib tug hluas nraug swm nraug thiab. Koj yog thawj tug kuv yog thawj tug li kawm mus zaj nkauj lawm tiag ib tsoom tub ntxhais hluas. Nws kuj tsis pom qab yuav txiav txim siab li cas, nws kuj yig yig hais tias kuv muaj hluas nraug lawm, kuv tus hluas nraug yog tus no, los tus Hmoob Meskas thiab pab Hmoob Meskas ntawd nws yeej tsis quav ntsej li. Lawv cia li ncaj qha mus nrog lawv niam thiab lawv txiv tham, los yog mus nrog tus muam no lawv niam lawv txiv tham kiag tom tsev lawm xwb. Ces thaum lawv mus tham tom tsev ces lawv hais tias lawv nyiam raug tus muam no lawm, lawv yuav los nqis tsev hais thiab yuav los muab nyiaj qhaib cia li ntawm ib ob lub hlis, yog lawv mus teb chaws Amelikas lawm lawv mam rov qab los tos. No ces tus muam no lawv niam thiab lawv txiv lawv ces zoo siab hlo ho tsis paub piav li, tseem tshaj tau ib thooj kub hnyav tshaj 1 kis lus poob nram kwj ha los khaws tau lawm thiab. Lawv lub qhov ncauj ces tsis vov kaus hniav, kaus hniav los tsis npog tawv di ncauj li lawm xwb, twb tsis yog luag rau hauv av, luag rau saum ntuj lawm xwb. Lawv niam zoo zoo siab tias txoj kev npau suav thiab txoj kev uas lawv xav tau los txog kiag hnub no lawm. Ces lawv yeej tsis xyeej thiab lawv yeej tsis xyu li, lawv tsuas hais tias ntshai tsam nej ua cov tub thiab cov nus nyob rau sab tid nej ho tsis nyiam raug xwb, peb tej ntxhais no phem phem dab tuag, ntshe nej ho tsis nyiam nej ho lam dag ntxias peb zoo siab ib pliag ib pliag xwb es nej twb yuav mus. No ces tus tub Hmoob Meskas thiab nrog rau ob niam tub ntawd hais tias yeej nyiam raug thiab yeej nyiam tiag lawm no ces muab rho loo 1000 dollar coj los cev kiag rau lawv niam thiab lawv txiv nkawd ua dej siab rau nkawd kom nkawd muaj lub zog pab ntuas niag ntxhais rau tus Hmoob Meskas no thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyiaj cas yuav muaj zog ua luaj li nyob rau lub sij hawm ntawd. 1000 dollar yog muab siv rau teb chaws Amelikas ces yuav tau peb plaub nkawg los yog ib nkawg ob nkawg khau tawv dub xwb. Tab sis nyob rau teb chaws Nplog no ces yog 1000 dollar ntawd ces twb yuav tau ib yam tseem ceeb los yog yuav tau ib yam khoom dab tsi lawm thiab. Yog li no ces ob niam tub ntawd los yog tus ntxhais los tus muam nkawd niam nkawd txiv no nws niam nws txiv no thiaj li zoo siab hlo txais kiag qhov nyiaj ntawd lawm. Ces nyob kiag rau hmo ntawd tsaus ntuj xwb ces lawv niam los yog tus ntxhais no niam, tus muam no tus niam thiab nws txiv nkawd muab tus ntxhais ntawd khooj nruj nruj tsis pub nti li, zoo li nej khooj cov maum npua uas mus ib txoj kev kom ncaj txog kab xwb xwb li. Ces yeej tsis pub tus hluas nraug no tuaj txav ti li lawm thiab. Yog tuaj txav ti thaum twg ces hais tias yuav muab nplua thiab yuav coj mus kaw xwb xwb li. No ces ua rau tus hluas nraug ntawd chim chim lub siab mob mob lub ntsws ua tsis tau dab tsi vim yog nyiaj txiag. Ces tus muam ntawd los kuj tawm tsis tau nrog tus hluas nraug no sib txuas lus li lawm. Ces nkawd txoj kev sib hlub ntu ntawd ces nkawd ces tseg kiag lub ntuj ces muab zoo li lub ntuj ces muab nkawd cais kiag lub hmo ntawd mus lawm. Txawm nkawd yuav sib nco, txawm nkawd yuav sib tshua npaum cas los tsuas yog txoj kev xav thiab txoj kev ntshaw lawm xwb. Ces tus Hmoob Meskas no thiaj li coj tau nws ib co kwv tij thiab ho hu tau tus ntxhais no ib co neej tsa los yog ib co kwv tij tib yam nkaus tuaj nqis tsev hais nyob rau hmo ntawd. Ces lawv hu tus ntxhais los ntuas thiab hu tus ntxhais ntawd coj los hais seb nws puas kam yuav tus tub Hmoob Meskas no. Ces lawv hais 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 thaum noj hmo tag mus ti kiag 11 moos 12 moos ntawd, tus ntxhais no los yog tus muam no nws yeej tsis kam yuav li, vim hais tias nws tau muaj ib tug hluas nraug los yog tias nws tau muaj tus hluas nraug uas nws swm swm ua nkauj ua nraug los lawm, nws thiaj yuav tsis kam yuav tus Hmoob Meskas no. Tus ntxhais tseem yuav hais pem ntuj tij saum teb, teb tij hiav txwv los nws niam thiab nws txiv yeej txiav tug nrho hais tias, yog koj tseem tham koj tus qub hluas nraug los yog koj tus hluas nraug pluag ntawd xwb ces koj txiv wb yuav tsis hlub koj mus tag ib sim lawm. Vim koj yeej paub ntsoov thiab peb yeej paub ntsoov tias koj tus hluas nraug ntawd yog ib tug neeg txom nyem thiab ib tug neeg pluag. Koj yuav mus los koj tsuas zoo ib yam li kuv cov ntxhais hlob los yog koj cov niam laus lawm xwb, niaj hnub tuaj thov kuv, niaj hnub tuaj noj kuv xwb. Kuv twb txom nyem txaus lawm, kuv tsis xav kom koj txom nyem li ntawd nrog lawv. Los tus ntxhais los tus muam no nws yeej tsis kam li. Ces lawv hais ib hmo ntawd tsis mus tsis los, ces ob niam tub Hmoob Meskas ntawd cia li mus pw tom cov kwv tij lawm. Ces tus ntxhais thiab cov kwv tij lawv sawv daws kuj rov los pw lawm thiab. Ces nyob rau hnub tom qab los yog kaj ntug tag kis ntawd tus Hmoob Meskas ntawd yeej tsis mus qhov twg li thiab, yeej tseem nyob ntawm lawv lub zos thiab tuaj nrog lawv pov pob. Ces hnub tom qab no ces tus Hmoob Meskas ntawd los yog leej niam thiab leej txiv ntawd cia yuam tus Hmoob Meskas los yuam tus ntxhais nkawd, ces nrog tus Hmoob Meskas ntawd ua ib khub ib khub lawm lauj. Txawm tias tus ntxhais ntawd tsis nyiam thiab tsis xav nrog tus Hmoob Meskas rog rog zoo lub phawv uas twb yuav tawg. Yog hais tias tawg ces nrov npoog cuag npaum lub npoos xwb, tab sis mas vim yog nyiaj txiag lawm ces cov laus ces ntsia ces zoo cuag npaum li ib tug hluas nraug Hmoob Kaus Lim los yog tias ib tug nraug Kaus Lim xwb. Ces ua rau tus ntxhais ntawd yeej tsis xav nrog tus Hmoob Meskas uas rog rog ntawd mus pov pob li. Cas pem cov xwb, lam mus vim tsis mus los cov laus yuav muab yus tua thiab, tsis mus los cov laus yuav cem yus ua luaj li. Lam ua ua lub siab mob quj qaws lwj quj quav nyob hauv lub siab, lam nrog niag Hmoob Meskas mus pov pob. Thaum mus txog nram tshav pob lawm, tus ntxhais lawv tus muam no ntsia pom nws tus hluas nraug tuaj pov pob. Xab maim ntawd ces tsis tau muaj tsheb cav na, muaj cov tsheb cav qub qub xwb ces tej hluas nraug tseem caij tsheb thij xwb. Caij lub tsheb thij liab liab tuaj nres rau tom lub ntug tshav pob, tuaj zaum tod hnav rau ib ce khaub ncaws Hmoob, dai tau cov nyiaj uas nrov zib zeeb zib zeeb zoo nraug ntxiag nres tod. Ntsia ntsia tus muam thiab tus Hmoob Meskas ntawd nws lub kua muag poob nrov taub hauv av. Nws lub ncauj tsis hais los lub siab xav hais tias, zaum no kuv tsis tau koj lawm tiag leej muam, vim yog nyiaj dollar muaj nqi dhau. Luag thiaj txeeb koj los yog koj niam lawv thiaj muab koj yuam rau Hmoob Meskas nyiaj dollar mus lawm. Nws tuaj sawv ntsia ntsia tib pliag li 30 nas this, nws mob lub siab thiab chim lub plawv heev. saib tsis taus yus tus hlub uas yus nyiam tshaj plaws nrog lwm tus hluas nraug los yog nrog tus Hmoob Meskas ntawd mus ua ib ke ib ke, pov pob, lom zem xauv npo, zoo li yav tag los nws tau nrog yus. Nws mob siab dhau lawm nws thiaj li tsav nws lub tsheb thij rov qab mus tsev los yog mus ntawm nws lub zos lawm. Ces hnub ntawd lawv pov pob li ntawd ib hnub tsaus ntuj. Ces nyob rau hmo ntawd lawv rov qab teem sij hawm tuaj hais nws dua lauj. Cov kwv tij cov neej cov tsa nrog rau tus Hmoob Meskas los yog nws tus txiv tam sim no uas nws tau yuav ntawd rov qab tuaj ntuas nws, tuaj hais nws kom nws yuav thiab nrog lawv mus. Ces npab no tuaj hais nyob rau lub sij hawm no ces tus Hmoob Meskas ntawd thau loo nyiaj los yaim rau ib tsoom kwv tij tuaj koom nyob rau rooj lus no, ib leeg 100, ib leeg 50, ib leeg 100, cov me nyuam ib leeg 20. Ua rau lawv mas qhov ncauj nplaum ncuav tag, hais tsis tau ib lo lus tawm li, tsuas hais tau lo hais tias, cia li mus xwb, tus vauv no yog ib tug neeg zoo, mus teb chaws tid thiaj tsis txom nyem. Tsis tas li ntawd, koj mus tid koj thiaj pab tau peb, peb yog neeg txom nyem. No ces tus vauv ces qaij tes luag ntxhi ho pe cov laus ces sij pe sij pe xwb ces ua mus ua los, ua rau tus muam no cia li tswv tws tag ruam tag ua ib tug neeg yuav vwm tiag tiag, hais tsis tau ib lo lus, quaj quj qi quj qi ntsuj ntshij ntsuj ntshij lawm xwb. Tus muam muab xav mus xav los, xav kiag hauv lub siab tawm kiag saum lub hlwb tias yus yog ib tug ntxhais, txawm tias yus tsis mus hnub no los yeej ib hnub yus yeej yuav mus. Txawm yus muaj ib tug hluas nraug zoo zoo yav tag los lawm, ntshe hnub no yus tsis yuav tus Hmoob Meskas no los ntshe lawv yuav tsis pub yus yuav lawm thiab. Vim rau qhov lawv yeej txiav tu nrho hais tias tsis pub yus yuav yus tus hluas nraug lawm. Yog li no, thaum lub sij hawm ntawd nyob rau hmo thib ob ntawd nws tus hluas nraug kuj tuaj mloog lawv tham thiab tuaj mloog nws cov lus uas lawv ntuas nws rau tus Hmoob Meskas ntawd tib yam nkaus. Nws kuj tuaj zaum tim lub qhov rooj los yog pem qaum tsev mloog. Tab sis lub sij hawm ntawd ces tus hluas nraug no nws tsis pub kom tus hluas nkauj no pom nws lub ntsej muag los yog kom lawv paub hais tias nws tuaj nyob rau sab pem li. Ces ntuas mus ntuas los txog npais li 12 moos uas tej neeg ntawd twb pw ntsiag tag lawm. Ces tus muam no muab xav ntuj ti teb teb ti av los, yus yog ib tug ntxhais lawm, yog yuav tawv dhau yus niam yus txiv lawm ntshe yuav tsis zoo dab tsi lawm thiab. Nws thiaj li swb lo lus, nws thiaj li lees yuav tus Hmoob Meskas no lawm. Ces lub sij hawm ntawd, hmo ntawd, tus Hmoob Meskas no thiaj li muab kiag li 5000 nyiaj dollar los them kiag qhov nqi tshoob thiab los yuam kiag niam txiv lawm. Ces lawv thiaj li muab tus ntxhais no los yog tus muam no rau tus Hmoob Meskas ntawd tuag nthi lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txaus tu siab thiab txaus hlub peb ib tsoom nkauj muam nraug nus los peb ib tsoom poj niam Hmoob los yog cov hluas nkauj kawg nkaus, vim peb txoj kev cai nws tsis yog ib txoj kev cai neeg ntiaj teb yuav siv tau, tsuas yog nyob rau ntawm peb haiv Hmoob thiaj li siv tau xwb. Ces qee yam twb tsis yog lawm los peb yeej quab yuam quab yuam mus, es peb thiaj mus nyob lub teb chaws twg, peb thiaj li tsis tshua haum lub ntiaj teb los yog lub teb chaws ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd tus Hmoob Meskas lawv yeej lawm, los yog lawv tau tus ntxhais ntawd lawm ces lawv thiaj li rov qab mus nyob rau tom nws cov kwv tij lawv vaj lawv tsev lawm. Ces tus hluas nkauj ntawd los yog tus muam no thiaj li quaj quaj thiab thiaj li swb txoj cai rau tus Hmoob Meskas ntawd lawm vim yog txoj kev quab yuam thiaj li khuv xim los txog niaj hnub no. Ces nws thiaj li swb lo lus, nws thiaj li mus pw, ces cov kwv tij los yog nws cov neej cov tsav lawv thiaj mus tsev tag lawm. Nyob rau hmo ntawd nws mus pw tsaug zog los nws yeej tsis tsaug zog, lam muab lub cev qhau rau saum lub txaj los yog muab lub cev pw xwb, lub siab thiab lub kua muag ces yeej ntws dom dawm ntawm lub qhov muag tawm los ntub lub hauv ncoo tag. Tus hluas nraug los nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau tom tsev los nws kuj tu tu lub siab hais tsis tau lo lus, noj tsis tau qhov mov, qhia tsis tau rau leej twg li. Ces chim lub siab thiab mob lub ntsws dhau lawm. Tag kis ntawd yuav kaj ntug sawv los ua tshais, tus hluas nraug thiaj li caij nws lub tsheb thij ceev ceev tuaj tom tus muam los yog nws tus hluas nkauj no lub tsev. Ces tag kis ntawd tus muam los yog nws tus hluas nkauj no kuj sawv ntxov ntxov los ua tshais. Ces nkawd thiaj xuas ua kaj los sib ntsib ib pliag ua zaum kawg thaum yuav kaj ntug ntawd. Tus hluas nraug kuj tuaj sib qawg quaj, nws kuj sib qawg quaj tias, tiam no ntshe wb yuav tsis sib tau lawm vim yog koj niam koj txiv lawv muab nyiaj coj los saib hlob. Ces kuv tsis tau koj lawm los kuv yuav nco koj mus tag ib tiam. Koj tsis tau kuv lawm los thov koj nco kuv kom mus kom tag koj tiam thiab. Es koj mus nyob teb chaws Amelikas lawm los, koj mus nyob teb chaws vam meej lawm los thov koj ho nco txog thiab hmov tshua txog kuv ib tug neeg pluag pluag uas nyob sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Tseem khuv xim thiab tseem nco koj tib yam nkaus. Tus hluas nkauj los kuj quaj quaj thiab hais tsis tau ib lo tseem ceeb rau tus hluas nraug li. Nkawd sib qawg quaj sib qawg quaj ces tus hluas nkauj hais tias, tiam no tsis sib tau lawm tiag, yog kuv mus tshwm los yog muaj hnub twg kuv xam phaj mus rau teb chaws Amelikas lawm, yam twg kuv pab tau koj, kuv mam pab tau rov los rau koj. Es yam twg koj ntshaw los txhob ua siab deb, yog kuv mus txog tid lawm, kuv mam rov qab los pab koj. Wb ua li nkauj muam nraug nus sib hlub mus kom tag tiam no. Txawm kuv mus yuav kuv tus txiv Hmoob Amelikas no lawm los kuv lub cev lam mus xwb, lub siab lub ntsws muab rau koj faus cia nyob rau teb chaws Nplog no. Nkawd sib qawg quaj thiab cog lus hais lus me me no tag ces yuav kaj ntug ces tus hluas nraug cia los tsev lawm. Ces tus hluas nkauj cia li rov qab mus hauv tsev mus ua tshais noj, ces nyob rau hnub xiab peb los xiab plaub ntawd, ces leej niam thiab leej txiv ntawd muab nws rau tus Hmoob Amelikas ntawd lawm. Ces tus Hmoob Amelikas cia li coj nws mus pw hauv vias los yog coj mus ua si hauv vias tau li ib as thiv ntawd. Ces tus Hmoob Amelikas ntawd thiab pab niam tub ntawd cia rov qab mus teb chaws Amelikas lawm. Ces thaum lawv yuav rov qab mus teb chaws Amelikas ntawd lawv kuj hais rau cov niam cov txiv uas yog tus ntxhais los yog tus muam no lawv niam lawv txiv tias lawv mus tsis ntev li peb lub hlis xwb, lawv khiav ntaub khiav ntawv tag lawv yuav los tos lawv tus ntxhais los yog tus muam no mus teb chaws Amelikas. Ces lawv niam thiab lawv txiv lawv yim huab zoo siab thiab lawv yim huab tuaj zog lawm, ces ua rau lawv mas pw tsis tsaug zog thiab noj mov tsis qab tag nrho vim yog zoo siab dhau. Ces tsis ntev xwb thaum lawv rov qab mus lawm, mus li peb hlis tawm me ntsis xwb, tus vauv los yog tus Hmoob Amelikas no kuj sau ntawv rov qab los hais tias lawv ua ntaub ntawv tiav tas lawm. Tshuav ntaub ntawv nyob teb chaws Nplog ne yuav khiav li cas lawv los khiav rau tus muam los yog lawv tus poj niam no kom mus xam phaj, lawv yuav coj los coj mus teb chaws Amelikas. Ces tus vauv los yog tus Hmoob Amelikas no kuj xa tau li 1000 nyiaj los thiab los khiav cov ntaub ntawv no tiav tag. Ces nyob rau xyoo tom qab ntawd los yog li peb plaub lub hlis ntawd ces nws kuj tau mus kuaj xub qab phaj los yog hais tias mus kuaj nws lub cev seb puas muaj kab mob dab tsi nyob rau sab teb chaws Thaib, vim teb chaws Nplog no lawv ua tsis tau thiab lawv kuaj los kuaj tsis zoo ces lawv tsis pub kuaj teb chaws Nplog no, lawv mus kuaj teb chaws Thaib. Ces tus vauv los yog nws tus txiv los yog tus Hmoob Amelikas no thiaj li xa tau nyiaj me ntsis ntxiv los thiab, ces nws ho mus kuaj kab mob nyob rau sab tid, Thaum mus ti lawm kuj tsis muaj dab tsi, nws kuj ho rov qab los tshwm vaj tshwm tsev thiab. Ces thaum khiav cov ntaub ntawv no tag lawm, lawv mus rau nram thuj Meskas, lawv thiaj mus na hnub xam phaj los yog hais tias thiaj mus nrhiav lub sij hawm xam phaj. Ces thaum lawv teem lub sij hawm xam phaj tag lawm, tus muam no thiaj mus xam phaj. Nws lub ncauj tsis hais los lub siab xav hais tias thov kom nws mus xam phaj es txhob tau es poob xwb, mus xam phaj zaum twg los poob xwb es nws thiaj tsis tau mus teb chaws Amelikas, seb puas muaj ib lub sij hawm yuav tig rov qab los cuag nws tus qub hluas nraug lawm. Tab sis txoj hmoo zoo los yog txoj hmoo phem rau nws heev, thaum nws mus xam phaj lawm ces lawv ua ntaub ntawv zoo zoo ntawd sib yuav teb chaws Amelikas los zoo zoo lawm ces los txog nrad ces lawv mus xam phaj ces twb tsis yog xam phaj lawm thiab, tsuas yog mus xab nawm tuam hais tias kuv yog li no li no, tus no yuav los yuav kuv lawm xwb no ces Amelikas cia li tso nws mus kiag lawm. Ces thaum nws xam phaj tau kiag lawm lauj no ces nws lub kua muag mas poob nrov tauj. Tiam no ces ntshe yuav tau ncaim teb chaws Nplog, ncaim nws tus hlub uas ib txwm koj yog kuv thawj tug kuv yog koj thawj leeg, mus lawm tiag tiag ib tiam yuav tsis rov qab los sib ntsib sib pom lawm. Ces lawv tsuas teem hais tias peb lub hlis xwb, peb muab visa rau koj peb lub hlis koj tuaj nqa mus na no ces lawv tsuas teem tsuag tsuag li ntawd ces nws tus hluas nraug Hmoob Meskas nyob sab tid los nws tus txiv tid ces thaum hnov tias xam phaj tau no lawm no ces zoo siab thiab maj siab kawg nkaus uas yuav los coj nws mus nrog nws ua neej nyob rau sab tid thiab. Ces nws thiaj li tau xa me ntsis nyiaj los pab ntxiv ua kev zoo siab rau cov niam cov txiv kom yuav ib tug npua los yog yuav ib tug tsiaj coj los tua ib pluag rau cov kwv tij neej tsa noj, nws yuav los tos nws tus poj niam los yog lawv tus ntxhais no mus. Ces tsis ntev li ib lub hlis tom qab xwb, kaum tawm hnub los yog ib lub hlis tom qab no xwb, nws tus txiv ya los dav hlau los tos kiag tus hluas nkauj no los yog nws tus poj niam no mus lawm. Ces nws tus hluas nraug nyob teb chaws Nplog no thaum nws hnov tias nws mus lawm ces nws ntsia sab ntuj twg los sab ntuj ntawd tsaus nti, ntsia hauv av los dub nciab, ntsia saum ntuj los pos huab niab, ua rau nws vwm thiab ua rau nws yuav phim npab, zoo li tus neeg qaug dab peg qaug yas mab kuj tsis yog thiab. Ua rau nws lub siab lub ntsws hloov mus ua lwm yam tag, nws nyob zoo ib tug neeg tuag lawm siav tsis tu xwb. Cuag tsis tau nws tus hluas nkauj los yog cuag tsis tau nws tus hlub no ib ntsais muag li lawm. Thaum lub tsheb npav uas nim no los tos kiag nws tus hluas nkauj los yog tos kiag tus Hmoob Meskas thiab nws tus hluas nkauj no ntawm lawv lub tsev mus ces nws lub siab ces mob tuj toog mob tuj toog, ua ib siab mus laum kiag saum ib tsag qaum kev siab siab kom pom tus niam muam los yog nws tus qub hluas nkauj no seb puas pom los nws nce cov tsag qaum kev siab npaum cas los xauj mus los yeej tsis pom li. Ces tus Hmoob Meskas thiab tus muam los yog tus qub hluas nkauj no nkawd cia li caij tsheb mus rau hauv Vias Cas lawm. Ces nkawd mus hov pw ib hmos hauv, tag kis nkawd mus ceeb rau visa rau tom tshav dav hlau tag ces nkawd cia ya mus teb chaws Amelikas lawm. Ces niaj hnub no tus muam ntawd nyob rau teb chaws Amelikas thiab, nws hais tias nws yeej tseem khuv xim thiab tshua kawg nkaus uas nws tus qub hluas nraug nyob teb chaws Nplog no. Vim yog ib nplooj siab tsis qhuav ntshav nyob teb chaws Nplog no, nws mus ua nws lub neej nyob rau sab tid, nws thiaj ua lub neej tsis tuag siab. Twb muaj txog ib ob leeg me nyuam lawm los lub lub siab lub ntsws tseem muab faus rau teb chaws Nplog no, vim yog lam swb rau nyiaj txiag xwb, lub siab lub ntsws yeej tsis swb rau nyiaj txiag li. Ces nws mus ua lub neej nyob rau sab tid. Thaum nws mus ua lub neej nyob sab tid lawm ces nws twb mus ua lub neej tau li peb plaub xyoos tsib rau xyoo nyob rau sab tid lawm. Nws twb muaj me nyuam txog ob leeg peb leeg lawm, tab sis thaum nws mus nyob sab tid ces nws kuj tseem nyiag quj qees sau ntawv thiab ua niam no xa nyiaj los pab nws tus qub hluas nraug tim no ua lub neej. Vim tias thaum nkawd yuav sib ncaim mus ntawd nkawd tau cog lus tias txawm ib leeg mus nyob ib sab teb lawm los cia nkawd sib hlub li nkauj muam nraug nus, sib pab mus, muaj qhov twg ntshaw muaj qhov twg xav tau los kuj hais es sib pab mus no ces niaj hnub no nws pheej sau ntawv thiab xa nyiaj los pab tus hluas nraug nyob sab tim no tas li. Ces lub sij hawm ntawd nws ho xa nyiaj thiab sau ntawv los rau nws tus qub hluas nraug nyob teb chaws Nplog no tas li tas li. Ces nws tus txiv los yog tus Hmoob Meskas no, tom qab ntawd nws kuj paub zoo tias nws tus poj niam no pheej tseem nyiag sau ntawv thiab xa nyiaj los pab rau tus hluas nraug uas qub hluas nraug nyob rau sab teb chaws Nplog no ces nws kuj hais rau tus poj niam cov neej cov tsav uas nyob sab tid thiab hais rau tus poj niam tias, yav tag los cia yog yav tag, hnub no kuv tau koj thiab koj tau kuv lawm, thov txhob ua lub siab dub thiab txhob ua li koj ua lawm. Yog ua li koj ua ces muaj ib hnub twg wb lub neej yuav puas thiab yuav tawg. Los tus poj niam los yog nws tus poj niam los yog tus muam no, nws yeej tsis tseg li. Nws ua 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 li no cuam kuaj los yog tias mus txog rau qhov nws tus txiv no paub tias nws tus poj niam yog ib tug neeg tseem muaj ib pluaj siab tsis qhuas ntshav nyob teb chaws Nplog. Hais npaum cas los nws tus poj niam yeej tsis ris siab thiab yeej yuav tsis tig siab los hlub nws tag nrho ib tiam li. Vim tias nyob rau teb chaws Amelikas ces poj niam ntawd muaj cai thiab muaj feem ntau tshaj plaws. Yog koj tsis raug lawv siab thiab tsis raug lawv lub ntsws, los yog siab lawv xwb, lawv hu pos lis ces pos lis yeej tuaj pab lawv tog ntau xwb. Ces ua rau nws ua tsis tau thiab ua rau nws yuav ua lub neej nrog nws tus poj niam no mus tsis tau lawm, nws thiaj li muab nws tus poj niam no thiab nkawd lub neej no txhem. Thaum txhem lawm no ces cov me nyuam kuj muaj ib nrab rau nws, muaj ib ob peb leeg rau tus poj niam los yog tus muam no thiab. Ces thaum nws niam nws txiv nyob sab ntuj tim ub no paub tias tus vauv thiab nws tus ntxhais nkawd lub neej txhem los yog lub neej nkawd mus tsis tau ua ke lawm, lawv kuj hu xov tooj mus muab nws cem cem thiab muab nws ntuas ntuas kawg nkaus li. Tab sis vim yog ib leeg nyob ib sab ntuj lawm ces hais tau lo lus thiab hu tau hauv lub xov tooj mus xwb. Ces suav li txij tom qab uas tus muam los yog nkawd lub neej no puas ntsoog tag lawm, tus txiv ho coj cov me nyuam mus ua lub neej tshiab lawm. Nws los kuj cia li tsis muaj neej ua thiab cia li mus xaum ib lub tsev nyob rau teb chaws Amelikas tid lawm xwb. Ces tom qab ntawd nws pheej tiv tos tiv tos thiab xa nyiaj los pab nws tus hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tas li. Tseem tshaj uas ib tug neeg los yog tseem tshaj ib tug hluas nraug xwb lawm thiab. Ces tsis ntev tom qab li rau xya lub hli ntawd xwb nws kuj mus nrhiav tau ib tug hluas nraug los yog tham tau ib tug hluas nraug Hmoob kuj nyob rau sab tim thiab. Ces nkawd kuj los sau los nyob ib lub tsev ua ke. Nkawd kuj tsis tau khawb nthab npias los yog hais tias ua ntaub ua ntawv sib yuav raws li txoj kev txoj cai, tab sis nkawd los nyob ua ke tau vim teb chaws Amelikas tid ces koj yuav los nrog kuv nyob ib ntus, kuv nrog koj nyob ib ntus, nyias mus nyias tsis txaus siab los yeej tsis txhaum lub ntuj tsis txhaum daim av twg li. Ces nws twb los yuav nws tus txiv thib ob no lawm los nws lub siab yeej tsis qhuav ntshav, yeej tseem khuv xim rawv txog nws tus qub hluas nraug no tas li nyob teb chaws Nplog no. Ces nws yeej tseem pheej nyiag xa nyiaj thiab xa tej yam khoom uas muaj nqis los rau nws tus hluas nraug nyob teb chaws Nplog no tas li. Ces ua mus ua los tau ib xyoos tawm ntawd, nws tus txiv tshiab no kuj xwb los yog kuj paub rau qhov tseeb tias tus poj niam los yog nws tus txij nkawm no lub siab tsis ncaj nram ntej, lawv thiaj muab tso pov tseg. Niaj hnub no yus los khaws tau nws tseem coj lub siab qub, ntshe lub neej yuav mus tsis tau, nws thiaj li muab uas nim no nkawd lub neej no txhem lawm thiab. Nws tus txiv thib ob los yog tus txiv tshiab no nws thiaj muab nws tshem tawm los yog sib nrauj lawm thiab, nyias mus nyias lawm thiab. Ces niaj hnub no nws kuj tseem nyob rau teb chaws Amelikas tid ua lub neej khuam ntab khuam ntu, tsis muaj taub hau tsis muaj ko taw, yuav mus qhov twg los mus tsis tau. Pheej tseem xa nyiaj rawv los yog tiv toj rawv nws tus qub hluas nraug, khuv xim txog niaj hnub no tsis ploj nyob hauv nruab siab vim yog nyiaj txiag quab yuam nws txoj kev hlub lawm xwb. Yog li ntawd nws tus hluas nraug nyob rau sab teb chaws Nplog no los niaj hnub no yeej tseem nyob teb chaws Nplog no thiab, twb muaj txij muaj nkawm ib ob tug me nyuam lawm los nkawd yeej tseem nyiag sib tham thiab nyiag sib pab nyiag txiag tas li. Nws cov nyiaj uas nws xa rau nws tus hluas nraug sab tim no ces twb tsis yog hais pua xwb, hais phav xwb. Niaj hnub no nws tus hluas nraug nyob teb chaws Nplog no nws lub vaj lub tsev zoo tshaj plaws lawm, ntsa iab lawm xwb. Tab sis tus muam no yeej tsis tso tseg nws txoj kev tiv tom los yog txoj kev tshua txog nws tus qub hluas nraug no li thiab. Xyov nws txoj kev xav yog lawm los nws txoj kev xav tsis yog, ib tsoom nkauj muam nraug nus niam txiv kwv tij neej tsa. Thaum nej mloog zaj neej neeg no lawm nej ho xav thiab tus muam no ua puas yog, yog hais tias yog nej tus hlub hlub, nej tus thawj tug hlub los yog nej thawj txoj kev hlub lawm nej puas yuav muaj qhov hmub xwm los yog tias muaj txoj kev xav zoo ib yam tus muam no thiab. Ces niaj hnub no tus hluas nraug nyob teb chaws no thiab nkawd yeej tseem sib tham qees, tab sis vim yog lub ntuj mob Covid no lawm es thiaj los sib cuag tsis tau lawm xwb. Ces zaj neej neeg no tsuas los hais xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom nkauj muam nraug nus, leej twg muaj tub muaj ntxhais los yog tias muaj nkauj muaj muam lawm, cia lawv sib nyiam thiab cia lawv ho sib xaiv thiab. Txhob muab nyiaj txiag coj los saib hlob, nyiaj txiag los txiav txoj kev sib hlub, tsam ho muaj lub neej zoo tus muam no khuv khuv xim mus tag ib sim, khuv xim mus txog hnub av luaj qua es thiaj yuav tag xwb. Muab xav dav dav thiab muab xav rau lwm tus thiab peb thiaj yuav pom tej tub tej ntxhais lawv txoj kev sib hlub, txhob muab nyiaj txiag coj los saib hlob. Ces tus muam no nws yeej hais tias yuav tsis muab tham rau saum fuab saum cua los ntshe yuav tsis kaj lub siab, muab tham rau saum fuab saum cua no qhia rau ib tsoom nkauj muam nraug nus los yog ib tsoom phooj ywg uas tsis tau muaj txij muaj nkawm, kom leej twg yuav xaiv txij xaiv nkawm no ces kom ho xaiv kom raug tus yus nyiam thiab tus yus tshua, es lub neej thiaj li tsis nkim nkim sim zoo ib yam tus muam no lub neej lawm. Yog li ntawd zaj neej neeg no tsuas los xaus li no lawm xwb, vam thiab cia siab tias tus muam los yog tus hluas nkauj no lub neej tom ntej no thov kom mus nrhiav kom tau tus hlub hlub thiab tshua tshua koj mus kom tag ib sim. Thiab hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau teb chaws Nplog los yog nyob rau teb chaws twg los kuj tib yam nkaus li thiab, txhob muab nyiaj los saib saib hlob lawm. Cia tej tub tej ntxhais ho mus nrhiav thiab mus caum nws txoj kev npau suav thiab, es lawv thiaj tsis muaj lub neej khuv xim mus txog hnub av luaj txhub los yog av luaj qua. Na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj neej neeg tshiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab. Sawv daws nyob zoo.